Capitulum 6. Deinde regnum Priscus Tarquinius accepit. Hic numerum senatorum duplicavit, circum Romae aedificavit, ludos Romanos instituit, qui ad nostram memoriam permanent. Vicit idem etiam Sabinos, et non parum agrorum sublatum isdem urbis Romae territorio iunxit. Primusque triumphans urbem intravit. Muros fecit et cloacas, Capitolium incohavit. 38 imperii anno per Anci filios occisus est, regis eius, cui ipse successerat.